Może nie widzę. Nie wiem, gościu. Jakby tu. Gdzie jest lina? Idźcie, może zjebać. No, a motorkę byłem spać. Do pici. Górol. Do jednej. Wiki do mnie. Mocno. Dziękuję. Swoim coś prezent, No, ale a się matka powie, że są zjebani, przyjebą. Ich szli na tańcu. Za 5 baków z tych krokol. Daj, daj. A ja to. To jest kogo mi to daj, słuchaj. Co ty daj, będę na lewo. Nie stać, nie Jadna. Nie byłem stać. Nie chcę się Gumowy taksy na mnie. Ja kiedy pójdę w domu, Bibi kokos. aż i zajtra. Matka wolała, że mamy skutkoną. Jasne. Do pici, ale. Albo z blocha, kronos blocha, albo kronos. Klikać gdzie? Oni to klikać. Mamy na tatek! Słyszałem na... Chodź, Tylko jak ci idą, tylko cwecku chodź na taczać, masz, o, taką jest stronę.